Joto no sal kaham. Tini yo nung ano sung ming ming kha, success ong nai man baoh panda mungha chouh habit ang no sa ye khnari di hing mi sing khe ang abo no kmai sa nai, reading. Poremo se. Je brouh ni life wo snung mchumo ma, tini rung mchumo ma, abo jama houhkhoimo, mai mchumo ma bai khe ye, abo dei khe books rao no chung read khe mi sing khe, abo se chung next level wo chung no tuisa nai. Are ong ba ye, the highest priority, dam nangthaoh khe ang rimo le reading no se ri nai ang. Chung life wo success ong nai mani lama no chung nai ye thanng mi sing khe. Khe tini yo nrao bai salaimo le bosuh no nai, boro short khe ang snam ou. Abo dei no bodei khe short khe snam ou ang important important no boro dani buskang pho choung nai.